Hais nyob zoo kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Tuav Xeem Vaj, nyob Nyab Laj teb, xeev Diam Npiam. Hmo no kuj tsis muaj lwm dab tsi ua thiab, kuv yuav los hais me ntsis txog tej nyuag teeb meem uas peb tshwm sim nyob rau peb kwv tij Hmoob Nyab Laj. Qhov tshwj xeeb mas hais rau peb cov Hmoob Nyab Laj xwb. Kuv kuj zoo siab vim rau qhov tias kuv yog ib tug Hmoob nyob rau sab Nyab Laj thiab kuv zoo siab tias ib xyoos puag ncig no peb muaj lub 530 coj los noj ces peb muaj kev lom zem. Tiam sis kuj muaj ntau qhov uas noj peb caug tag ces nws kuj muaj ntau qhov tshwm sim thiab, nws kuj muaj ntau qhov uas rau cov kwv tij Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws lawv kuj tau hais peb cov Hmoob Nyab Laj thiab. Yog li ntawd ces hmo no kuv thiaj li yuav tau muab ho peb los tso rau hauv YouTube no coj los rau peb kwv tij Hmoob ho tau mloog tau tham seb ho yuav ua li cas peb thiaj li ho yuav tso tau tej nyuag teeb meem uas qub qub peb ho muab khaws rov qab coj los siv ntawm ko coj tso tseg. Kuv xav tias peb vam meej lawm, peb vam meej lawm ces peb yuav ua raws li kev vam meej zaum no mus xwb. Zaum no ces poj niam txiv neej ua vaj huam sib luag lawm, tiam sis qhov kuv txaj muag rau sawv daws mas yog li no. Yog rau qhov ib xyoos puag ncig tag mas kuv yog pom rau hauv cov video nyob rau hauv, tshwm rau hauv YouTube thiab tshwm rau Facebook, ces lawv kuj hais rau qhov tias zij poj niam nyob rau Nyab Laj teb. Qhov ntawm ko mas nws ua rau kuv txaj muag thiab tsis yog kuv ua, tsis yog kuv ua, nej ua xwb, tiam sis mas kuv nyob Nyab Laj teb kuv koom nej nyob hauv lub teb chaws ces ua ntawd ces kuj txaj txaj muag kuv thiab. Kuv xav hais tias kuv ntsia nej cov tib neeg ko kuj yog ib co tib neeg uas muaj meej mom kom tawv siab txawj ntse, tiam sis cas nej ho tsis siv nej lub peev xwm coj mus siv rau luag lwm leej lwm tus, coj mus tham luag tej ntxhais kom lawv mloog nej, lawv qaug nej hlub, ces lawv cia li los tij los ua nej poj nej sev xwb ces qhov ntawd ko yog qhov zoo tshaj plaws sav. Cas nej ho tsis mus siv lub tswv yim ko, cas nej ho yuav mus siv lub zij thiab lub cab xwb? Cov phooj ywg, cov kwv tij sawv daws, kuv xav tias ua li ko ces nws tsis raug cai pes tsawg lawm thiab, txaj muag dhau li lawm. Kuv xav tias tsis txhob ua no ntxiv lawm vim rau qhov tias ua no ces lwm haiv neeg lawv hais lawv tias cov niag dev, cov niag dev Hmoob Nyab Laj zij poj niam. Qhov ntawm ko kuv xav tias nws kuj yog thiab na, nws kuj tsis yuam kev thiab. Vim rau qhov tias nej muab luag tej ntxhais cab li cab dev nram tej kiab tej khw los koj xwb, ces lawv twb xav nej yog ib tug neeg tiam sis mas qhov tseeb tias nej yog lub siab yog siab tsiaj xwb. Hais li no xwb. Thiab kuv yog tias qhia kuv tus kheej no na, yog kuv tsis muaj rab peev xwm yuav mus tham lawv tej ntxhais coj los ua kuv poj kuv sev, kuv tsis muaj lub peev xwm ko ces kuv xum tsis yuav poj niam thiab kwv tij Hmoob. Piv txwv tias ib yam li tias yog nej mus zij lawv ib tug, nej mus pom lawv ib tug ntxhais zoo zoo nkauj, nej paub tias nws tsis tau muaj txiv xwb, nej cia muab nws zij los. Thaum zij los nej xav li cas? Kiag kuv tus kheej no ne, kuv xav tias kuv yuav xaiv poj xaiv sev, yuav xaiv ib tug niam tsev zoo los mus nrog kuv tab cuab, los ua kuv lub neej, los nrog kuv ua lub neej kom mus txog hnub kawg no. Li ntawm ko kuv xav hais tias nws thiab kuv wb sib txaus siab zoo siab, wb los sib sau ua neej, wb yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg. Yog li ntawd koj txaus siab kuv, kuv txaus siab koj, wb mam los sib sau ua neej. Qhov ntawm ko yog qhov zoo tshaj sav. Yog hais tias nej mus zij nram tej xwb, nej mus zij, nej zij tau tus neeg xwb, nej zij tsis tau lub siab ne, los txog nws tsis nrog nej ua neej ne, nws hlub tsis hlub nej mus txog hnub kawg ne, es lub neej tsis sib hlub ne, es yog li ko nej ho xav li cas thiab? Kwv tij, kuv xav hais tias yog hais tias yuav xaiv txij xaiv nkawm no, yog tias xaiv yam nej xaiv xwb, kuv xav tias ntshe tsuas yog lam tias tau lub koob xwb. Tau lub koob tias yuav muaj txij muaj nkawm xwb, lub siab xyov nws xav nws cas. Thiab kuv piv txwv tias yog tias nej mus quab yuam lwm tus li ko, yog tias ib tug tuaj mus muab nej zij li ko ne, coj mus ua nws tus txiv ne, es nej ho xav li cas thiab? Kuv xav tias nej los haj yam yuav tsis txaus siab. Vim rau qhov tias qhov kuv hais no zaum no peb xab meem no peb vam meej lawm na, peb vam meej lawm poj niam txiv neej muaj vaj huam sib luag na. Li ntawd, ho hais txog qhov tias zij poj niam no mas hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws ces kuv tsis paub xyov lawv muaj, nej muaj txoj cai no thiab tsis muaj. Peb teb chaws Nyab Laj mas kuv yeej hnov hnov yeej tias muaj kawg. Yuav kom kuv pom mas kuv tsis tau pom, tab sis mas kuv hnov tias muaj no, txoj cai zij no, zij poj niam no. Thaum cov laus lawv kuj zij zij mas, tiam sis raws li kuv paub mas lawv zij mas li no na. Lawv zij mas yog lawv mus zij tsaus ntuj hmo ntuj, lawv mus zij tom tsev, lawv tsis zij yam nej zij. Tam sim no nej xab maim no nej zij mas nej zij nram tej kiab tej khw, tej hlob tej yau, tej laus tej hluas, tej puab yib mab sua tej ko lawv pom txhua, lawv pom txhua. Qhov no kuv xav tias nws yog ib qho uas txaj muag tshaj plaws na. Lawv ua no, lwm cov kwv tij Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws lawv hais no, nej cov dev Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj nej zij poj niam, qhov no mas kuv hais tias nej ua lawv hais nej, lawv hais nej xwb tiam sis mas raug peb huv, vim rau qhov tias peb nyob teb chaws Nyab Laj, peb tsis ua raug peb huv. Nws kuj yus tsis ua ces yeej tsis khib yus mas, tiam sis kuv xav tias txhob cia lawv hais ntau thiab, kwv tij Hmoob, peb yuav tsum pauv thiab. No xwb kuv txawm tias kuv hais tau ntau zog lawm los thov nej zam txim pub kuv thiab, yog tias leej twg tsis txaus siab no ces ho hu xov tooj rau kuv tham. Sau ntawv rau kuv tus email kuj tau. Ntau ib yam nkaus li. Kuv vam thiab cia siab tias 2018 tag 2019 tuaj no ces peb yuav tsis muaj tej nyuag teeb meem, tej nyuag video tshwm sim rau hauv YouTube thiab hauv Facebook no tias zij poj niam no kwv tij Hmoob. Li no ces txawm tias kuv hais tau ntau zog los thov nej zam txim pub kuv thiab. Kuv xav tias tej yam peb ua tau ces peb ua, yog peb ua tsis tau ces peb tso tseg, peb tsis txhob khaws tej kev cai qub puag thaum ub coj los siv na kwv tij Hmoob. Li ntawd ces lo lus kawg no los kuv thov foom koob hmoov rau cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj no kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Mam sib ntsib dua.